Yawng ngwipyaw nga u ga law, ndai bat lapran gaw Hkristan dinghku bat nhtoi re hte maren, anhte sharin achyin ai magam bungli ni hpe mung matut manoi galaw nga ai bat mung rai nga ai. Ya kalang mi bai, ya ndai Karai Kasang a mungga lam hku na mung, anhte jawm n-gun la na matu, chyum ga hpe e shawng nan hti na re. Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na a lata a amu nang sha lu na ndai. Nang a lu nna nga mai lu na ndai. Na a nta kata e na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai. Na a nsha ni hkai ai tsanlun hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw teng teng ning rai hkrum lu na ra ai. Yehowa gaw Ziun hta na nang hpe shaman ya nna, nang hkrung nga ai nhtoi tup Yerusalem a nga mai ai hpe nang mu lu n ga, na a kashu kasha ni hpe mung nang mu lu n ga. Israela ntsa e ngwipyaw ai gaw anga nga u ga law. Dai ni ngwipyaw ai Hkristan dinghku tai lu na matu grai ahkyak nga ai. Dai ni mungkan hta ningbaw ningla kaja ni hpe law law hpe e ra nga ai. Grau nna dai ni anhte Myen mungdan hta mung, ningbaw ningla kaja ni hku nna woi awn na hpe mung masha ni yawng mung myit mada ala nga re. Ndai ningbaw ningla ni gaw anhte Hkristan dinghku kata na rai na re. Ya dai ni anhte mungkan hpe woi awn ai ningbaw ningla ni ngu ai law law nga ai hta, nkau mi gaw tinang a tinggyeng akyu tam ai, nkau mi gaw tinang dinghku nta masha ni a nga mu nga mai na lam hpe sha myit nna, woi awn kau ai ningbaw ningla ni mung nga nga ai. Dai ni amyu sha lam yan hku na mung, anhte a nawku hpung ni hta e mung, ningbaw ningla kaja law law hpe anhte ra nga ga ai. Dai majaw, ndai ningbaw ningla ni hpe shalat lu na matu gaw, dai ni anhte Hkristan dinghku ni a lit rai nga ai re. Dai majaw, ya ndai kaw matut nna ga baw kaji ni hku na mung n-gun jaw mayu ai hku re. Dai ni anhte Hkristan dinghku ngu na tsun ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu rai nga ai. Madu jan, madu wa mung, tinang langai hkrai mung, tinang hkum tinang mung manu dan ai lam hpe chye na nna, tinang a ningrum ningtau wa hpe mung manu dan ai hku hkap la na matu ra nga ai. Dai hte maren, anhte a kashu kasha ni hpe mung, anhte gaw manu shadan nna, anhte gaw woi awn pawn ba ra ni rai nga ga ai. Dai majaw, shawng nnan na nambat langai hku na gaw, anhte Hkristan dinghku kata hta madu jan, madu wa ni a lit ni hpe mung, anhte shada chye na hkat ra nga ga ai hku re. Dai re hte maren, madu wa ni a lit ni mung e law law nga na re, dai kaw na loi mi hpe e tsun mayu hku re. Anhte madu wa tai ai ni mung, tsawra hkungga hkrum ai wa rai ra hku re. Dai ni dinghku hpe woi awn na, dinghku kawa ngu ai gaw, nta masha ni, tinang a ningrum ningtau wa kaw na hkawt, tsawra ai lam mung nga, hkungga lara ai lam hpe mung hkrum ging ai wa tai ra nga hku re. Rai nna, tsawra ai myit hte tinang a akyu hpe n tam ai sha, kaja dik ai hku na dinghku hpe woi awn lu ai daw jau lu wa rai ra nga ai. Rai nna, ra ai lam guji guyang hpe mara tam ai hku n re sha, ndai hpe tsawra myit hte e jawm shading sharai daw jau na matu lit mung ra nga ai. Rai nna, ndai madu wa ngu ai hta e, kaja ai madu wa ni gaw galoi mung shi a tsawra myit hpe e, aga hku na mung, arawn alai hku na mung, madun chye nga ai, chye ra nga ai. Yak hkak hkrum ai ahkying ten hta mung, tinang a nta masha ni hpe n kau da ai sha, ndai manghkang ni hpe mung woi awn hparan lu ai wa mung rai ra nga ai. Madu wa mung, dinghku a rawt jat na lam, machye machyang lam ni yawng hkra hta e bawng ring wa lu hkra, woi awn na matu lit lu ai ni mung rai nga ai. Kawa ngu ai gaw, hkinjawng wa zawn rai na, Karai Kasang hte dinghku masha ni hpe matut mahkai ya ai ni mung rai ra nga ai. Rai na, kawa ni gaw myihtoi langai zawn, Karai Kasang a mungga htawn tsun shalai ya let dinghku masha ni hpe, wenyi asak hkrung lam hta e mung woi awn lu ra nga ai hku re. Hkawhkam langai zawn, daru magam rawng ai atsam hte woi awn lu ai wa mung tai ra nga ai. Kaga lam ni mung law law naw nga nga ai i, rai timung, kadun ai hku na tsun mayu re. Anhte madu jan ni na lit ngu shaloi mung, anhte madu jan ni mung dinghku kata hta e grai ahkyak ai. Nta madu wa a magam bungli ni, madu wa a arawng sadang ni hta e madu jan gaw grau na grai ahkyak ai shara kaw tsap ai rai nga ai. Dinghku kata hta kaja ai madu jan gaw, nta kata kaw hparan hpareng ai lam hpe e lit la lu ai ni rai nga ai. Madu jan ni gaw sari rawng ai wa mung rai na, madu wa kamhpa ging ai wa mung tai ra hku rai nga ai, shakut ra ai. Rai na, madu jan ni gaw madu wa a bungli hta manghkang ni nga wa shaloi mung, atsawm sha, myit galu kaba hte e hpaji jaw ai, madi shadaw ai, hparan lawm ai, dai zawn re, madu wa a bungli hta manghkang ni byin wa jang, ndai hpe jawm hparan ya ra ai wa mung rai nga ai. Rai na, madu wa ni myit gawng run ai aten ni hta, madi shadaw karum ra ai, hpaji jaw karum ra ai, akyu hpyi karum ai, n-gun jaw ai ni tai ra hku rai nga ai. Madu wa ni shi a hkam sha ai lam ni hpe e tsun ai shaloi, atsawm sha myit lawm hkum lawm madat ya ra lam ni rai nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte dai ni Karai Kasang jaw ai kashu kasha gaw, Karai Kasang jaw ai sali wunli nan rai sai re ai majaw, ndai kashu kasha ni grau nna Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai kashu kasha ni tai lu hkra, dinghku kaw e atsawm sha sharin chyin lam woi ya ra hku rai nga ai. Dai ni, hkungran dinghku de lam rai n rai shi ai kaw nna, rau nga nna, shanhte shawng nga yu rai na, htuk dum ai nga jang, 2 ning na, 3 ning na rai jang gaw, atsawm sha bai dinghku de na matu bai shanhte shada myit hkrum ai lam hpe la ai lam hpe mu anhte mu lu ai. Ya, dai ni Facebook kaw mung i law law ndai hku re na mara da ai sumla ni hpe mu anhte ni mu lu ai. Ndai chyawm me gaw i, dai ni anhte Hkristan ni a matu gaw, ndai gaw n manu nga ai, Karai Kasang kaw anhte hkungran ga shaka la ai lam rai n galaw shi yang, hkum shan kanawn mazum ai lam hpe n mai galaw re ai hpe i, anhte Hkristan ni hku na gaw, ndai hpe shadik shatup ra nga ga ai. Dai re ai majaw, dinghku kata kaw mung, anhte kashu kasha ni hpe kanu kawa ni hku na woi awn ai lam, pawn ba ai lam, ndai gaw grai ahkyak ai. Ya ndai gaw Diana Baumrind hku na sawp sagawn da ai, ndai parenting style ndai hpe e tsun mayu hku re, ya ndai KBC a Parenting Education laika buk kaw mung lawm ai. Rai jang, ndai kaw e gaw hpan mali nga ai. Langai mi gaw ahkang aya lang nna pawm hkang ai hku na bau maka ai ladat re ai. Lahkawng hta gaw gumshem ai hku na bau maka ai ladat. Masum ngu na gaw awn ai, hkawng ai hku na bau maka ai ladat. Mali ngu na gaw ra mi dat da ai hku na bau maka ai ladat rai nga ai. Dai kaw na, ndai ahkang aya lang nna pawm hkang ai hku na bau maka ai ladat hpe yu ai shaloi, ma ni a matu shim lum ai hpe jaw lu na atsawm sha woi lakawn ai ngu lam hpe mu lu ai, ngut nna dan leng ai hku na rit kawp ni hpe tawn nna, pawn ba ai, reng hkang ai, ngu lam hpe mu lu ai, ngut nna, tsawra ai myit madun let ma ni hpe e pawn ba ai, ngu lam hpe mu lu ai. Matut nna gaw, ma ni hpe wang lu wang lang, myit yu sawn yu na matu ahkaw ahkang jaw da ai lam ni hpe mung mu lu hku re, ngut nna sharin achyin ai lam woi ai, myit galu ai hte e sang lang dan ai lam ni hpe mung, ndai ladat kaw e mu lu ai hku re. Rai nna, ma ni tsun ai lam ni, galaw ai lam ni hpe mung, atsawm sha ahkyak la nna madat ya ai ngu lam hpe mu lu ai. Shada hkungga lara rai nna kanawn mazum chye ai gaw, ndai ladat nambat langai kaw e mu lu hku re. Ndai byin wa chye ai akyang lailen ni gaw, ndai ladat hku woi awn yang kaning re lam ni byin wa na ta, nga jang, hpaji shakut ai lam hta e masan sa wa ai, prat hta hkrum wa ai manghkang ni hpe e, tinang nan nan hparan hpareng chye wa ai. Kanawn mazum ai lam ni, tsun shaga ai lam ni hta mung, pri nem ai hku na tsun shaga chye ai lam hpe e mu lu ai. Grau na, tinang hkum tinang mung lit la chye ai, tinang galaw ai magam bungli hta e mung lit la gun hpai chye lam hpe mu lu ai. Rai nna, wang lu wang lang, myit yu sawn yu chye ai majaw, lam shagu hta e shi gaw sawn sumru yu nna galaw ai magam bungli ni grau na law wa ai, ngu lam hpe mu lu ai. Rai nna, myit galu ai hte mara dat ya chye lam ni mung byin wa hku re, ngu nna, manang shada da rai timung, kaba ni hpe rai timung, tinang hta kaji ni hpe rai timung, hkungga lara chye lam ni gaw byin wa ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ndai gaw, atsawm sha rai nna, ahkang aya lang nna pawm hkang ai ladat hku na woi awn ai shaloi gaw, ndai maka kumla ni hpe mung mu lu nga ai. Ladat mali nga ai re, dai kaw na hpang jahtum na ladat langai mi hpe tsun mayu ai. Ndai gaw, ra mi dat da ai hku na bau maka ai ladat rai sai. Ndai kata gaw, shimlum lam nau n jaw ya hku na byin sai. Tsawra myit hpe ma nau n chye madun ai hku na byin sai. Ma ni tsun wa aten ni hta mung, yu shalai kau ai hku na nga chye hku rai nga ai. Rai nna, atsawm sha yu gawn lajang ai lam hpe e n galaw byin ai re. Ma ni hpe tsun shaga matut mahkai lam mung n nga ai, kadai mung kadai tinang ang ai hku na, kyin yang kyin ai hku, n rau yang n rau ai hku nga na dat da ai hku na byin ai ladat ni hpe e ndai kaw e mu lu ai. Shi a ndai ladat kata hta byin wa chye ai akyang lailen ni hpe mai yu ai shaloi mung, ma ni gaw shanhte kam ai hku na hkrai galaw mat wa, tinang ra ai hku sha asak hkrung chye mat wa ai, asak kaji timung, tara upade hte n htan shai ai lam ni hpe e galaw wa chye ai. Myit kaji garen ai lam ni hpe hkrai shabyin ya nga ai. Rai nna, tinang hkum tinang ma manu n shadan sai, manang wa hpe mung manu n shadan sai majaw, hkungga lara lam ni mung n nga mat ai. Nang hpam lusha lam ni hta mung hkrat sum mat wa chye nga ai. Dai majaw gaw, tinang hkum tinang asak dawm kau hkra re hku na mung galaw chye nga hku re. Dai gaw, dai ni anhte kanu kawa ni hku na mung, tinang a kashu kasha ni hpe bau maka lam ni hta, tinang gaw gara shara kaw e madang hku na woi awn nga a kun, ngu hpe ma bai myit yu nna, grau kaja dik ai hku na woi awn lu hkra shakut ga. Dai ni ningbaw ningla ni law law hpe Hkristan dinghku ni kaw na pru wa hkra ngu na anhte myit mada taw nga re ai majaw, anhte gaw majoi mi dat da ai hku hte sha gaw, anhte n mai nga ai, grau nna Karai Kasang jaw ya ai ahkang aya hpe lang let anhte gaw kanu kawa tai ai lam hta mung, tang du hkra anhte jawm pawn ba lu ai ni tai yang she, dai ni anhte kashu kasha ni gaw manu dan ai hte ningbaw ningla kaja ni mung byin wa na lam rai nga ai, ngu na tsun mayu ai. Bai lam masum hta gaw, dai ni anhte Hkristan dinghku ngu ai shaloi, ndai Hkristan dinghku gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu rai sai hte maren, anhte ni a myit jasat gaw grai ahkyak ai. Dai ni anhte a myit jasat ni hta e, kalang lang gaw, tinang hkum tinang grai rai na, ja gumhpraw ni grai chye tam wa shaloi, tinang a myit hpe e, tinang gaw n dum shami rai na, Karai Kasang hpe shingdu dat kau ai hku na mung anhte asak hkrung chye nga hku re. Chyum mungga kaw gaw anhte hpe Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni a matu mara ni gaw lamu ga hta e kaba wa na re ai, shaman chyeju lu na re ai, nga mu nga mai chyeju ni hpe e jaw na re, nga na tsun tawn da hku rai nga ai. Dai majaw, dai ni Hkristan dinghku hta e anhte kanu kawa tai ai ni mung, anhte kashu kasha tai ai ni mung, anhte a myit jasat gaw grai ahkyak nga ai. Ya ndai kaw e, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe e shi yu nga ai. Masha a myi mu ai hku n re sha, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe e shi gaw yu nga ai. Anhte gade ram ram ai rai timung, gade ram lu su timung, gade ram arawng aya lu ai rai timung, anhte a myit masin kata na hpe she Karai Kasang gaw yu ai, ngu lam hpe Chyum laika ni kaw e mung law law nga nga ai. Myit masin gaw ahkyak ai, ngu lam hpe e tsun mayu ai. Ndai kaw e, Mahte laika daw kaba 15 kaji 19 hta, myit masin hta na n hkru ai myit mang ai lam, masha sat na, num shaw na, num shut hpyit na, lagu na, n teng n man ai sakse hkam na hte shatan n hkan ai lam hte gaw byin pru wa ai. Dai ni anhte a myit masin kata kaw na she, n kaja lam ni law law hpe mung byin wa chye hku rai nga, dai re ai majaw, ndai ni hpe e hkang lu na matu gaw ahkyak dik rai nga ai ngu. Ndai Marcos J. Bock ka ai The Heart of Christianity ngu ai laika buk hta e, anhte sharin la lu ai lam nga ai, dai hpe garan kachyan mayu ai. Ndai kaw e masin salum hte seng na shi tsun tawn da hku re. Anhte shinggyim masha kaw pyi naw, salum gaw bum ai ngu ma nga ai, salum sau htat ai ngu ma nga ai, salum sailam gyip ai ngu mung nga ai. Ndai hku re ni byin ai shaloi gaw, anhte masha gaw nga n pyaw ai, grai re na hkam kaja lam hpe e ning ra shangun ai lam ni rai nga ai. Anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung ndai salum gaw grai ahkyak ai. Marcos J. Bock tsun ai gaw, masha langai mi hta, lani mi na aten hta sha, salum wa pat da ai aten mung nga ai, hpaw da ai aten mung nga ai, ngu lam hpe e chye lu ai. Shaloi, pat da ai salum a maka kumla ni gaw hpa baw re kun nga yang, pat da ai salum ngu ai gaw, myi n mu ai, daw chyen sha mu ai hte bung ai, asan rai n mu ai, daw chyen sha mu lu ai hte, dai hte bung ai, ngu na tsun da hku re. Pat da ai salum gaw, chyeju n chye dum ai da. Tinang hkum tinang rai dum ai, gumrawng gumtawng ai, tinang lu su ai gaw Karai Kasang jaw ai ngu hpe shawng n dum ai, tinang arawng aya lu ai gaw Karai Kasang a majaw re ngu hpe shawng n dum ai sha, tinang ram ai majaw, shakut ai majaw ngu maga de gale wa ai, dai shaloi gaw anhte a salum gaw pat sai re ngu hku na ndai sara gaw tang madun da hku re. Ngut na pat da ai salum gaw Karai Kasang hpe malap kau ai. Ya sha tsun ai hku na, Karai Kasang ngu n lawm ai hku na, Karai Kasang ngu hpe shi shingdu dat kau ai lam, Karai Kasang ngu n ra ai maga de kayin wa hku rai nga ai. Rai na, pat da ai salum gaw, tsawra matsan dum ai lam n nga ai. Pat da ai salum gaw, n tara ai hpe hpa zawn n nawn ai. Pat da ai salum gaw, gumrawng ai, nammak lawhpa ai hte, tinang a matu sha myit ai lam ni rai nga ai, nga na tsun da ai. Pat da ai salum grau sawng wa jang gaw, masha hpe zingri wa ai, sat wa ai maga de mung du wa ai, ngu lam hpe e chye la lu hku re. Hpaw da ai salum bai re shaloi gaw, hpaw da ai salum a maka kumla ni gaw hpa baw rai nga jang, hpaw da ai salum gaw myi mu ai hte bung ai, asan sha re hku na mu lu ai, dai re ai majaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu ai, ngai ndai hku nga yang kaja na i, ngai ndai hku tsun yang kaja na i, n kaja na i ngu hpe chye ginhka na, atsawm sha asak hkrung hkawm sa chye hpe tsun nga ai. Hpaw da ai salum gaw chyeju dum chye ai. Kachyi sha re ai lam hpe rai timung, chyeju dum ai myit masin rawng ai ndai gaw hpaw da ai salum re ai, ngu lam hpe chye lu ai. Hpaw da ai salum gaw tsawra matsan dum ai lam nga ai, tara rap ra ai lam hta e myit katu ai, tara rap ra lam hpe sha galoi mung ra sharawng ai hte, dai lam hta e hkawm sa mayu myit rawng ai nga jang, hpaw da ai salum hte asak hkrung ai lam rai sai, ngu na chye lu ai. Rai na, hpaw da ai salum gaw masha ni hpe e shakawn shagrau chye ai, kaja ai hku na n-gun jaw chye ai, ndai gaw hpaw da ai salum a maka kumla ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku kata hta, anhte a salum ni hte gaw, anhte gaw hpaw nna, asak hkrung ra hku rai nga, kashu kasha ni hpe mung, dinghku nta masha shada da mung, manu shadan hkat ai hte, langai wa a ra ai lam hpe langai wa gaw tsawra myit hte shading sharai, shadum sharin hkat let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ya ra nga ai hku re. Nambat mali hta gaw, Hkristan dinghku ngu ai shaloi, anhte gaw anhte a myit ni hpe hkang la ra ai hku rai nga ai. Dai ni i, anhte dinghku nta masha ni, nkau mi gaw nta masha law ai, nkau mi gaw nta masha n law ai ni mung nga na re. Re shaloi, Ndai kata gaw anhte gaw dinghku ngu sai kata gaw marai lahkawng hta i, marai lahkawng hte lahta rai sai re majaw, anhte shada da gaw chye tau ya ra hkat ai hku rai nga ai. Ndai gaw Eckhart Tolle wa ka da ai, A New Earth ngu ai laika kaw e, shi gaw ego a lam hpe ma tsun da ai hku re. Dai ni ngai hku na mung, ndai sara kaba ni ka da ai laika kaw na hpe garan kachyan let n-gun jaw mayu lam re. Ego ngu gaw Latin ga re ai. Shi gaw ngai ngu ai lachyum pru ai. Pawt ai aten hta e marawn wa ai, masa wa ai, pawt ai shaloi gaw, hpa myi n mu zawn zawn rai mat wa na, hkrup ai hte kabai mayu wa ai hte, shada da gali galaw rai na byin ai. Pawt ai lam ngut ai shaloi gaw, i, ngai mayat dai hku n galaw yang rai sa na wa, ngu na bai dum la wa chye ai. Dai majaw, masha gaw pawt ai shaloi na ngai hte, ngai n re ai ngai ngu ai ndai gaw ego, ndai hpe tsun ai re. Dai majaw, masha marai langai mi hta gaw, ngai majing ngu ai ngai hte, ngai n re ai ngai ngu ai ego ngu ai ndai lahkawng shang wa chye hku rai nga ai. Dai majaw, tinang na asak hkrung lam hta ndai ego ngu ai ndai hpe n shang mat hkra, n shang wa hkra, sadi na matu, galoi mung myit hpe hkang la ra hku rai nga ai. Ego n rawng ai ngu masha ni a lachyum gaw hpa rai ta nga jang, anhte ga shadawn jaw na matu law law mu nga nga ai. Dai kaw e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 45 kaw e, Yawsep gaw shi na kahpu ni shi hpe dut sha kau ai, ngut ai hpang, Egutu mung de mayam hku na shi sa nga ra mat ai. Hpang jahtum e kadun ai hku tsun ga nga jang, kahpu ni nga ai mungdan kaw hku wa wa ai majaw, mam bai sa mari kaw e, ndai Yawsep hte bai hkrum ai. Shaloi Yawsep hku na gaw kahpu ni hpe mu shaloi, grai kabu ai hte rai na, shi gaw myi prwi hte pru hkra nna kabu ai. Rai na, kahpu ni hpe mung shi tsun ai gaw, "Hpu ni e, nanhte dut sha kau dat dai, ngai gaw nanhte a kanau Yawsep re ai," ngu na tsun ai. "Ya ngai hpe e dut sha kau dat dai nga na, nanhte mara mung, tinang hkum tinang mara mung hkum shadum, hkum shagun mu. Ndai hku rai na, nanhte a shawng e ngai ndai kaw nga nga lu na matu gaw, Karai Kasang lajang ai re ngu na hkam la ga. Dai majaw, ya hku wa kaba wa na matu aten grai naw nga ai. Dai aten ni hta, ngai na lu ai sutgan, ngai lu ai ahkaw ahkang kata kaw, anhte nta masha ni yawng hkra arau sha naw jawm hkam sha lu na matu, awa hpe ma wa shaga na, nanhte na dinghku nta masha ni yawng hkra hpe mung naw shaga la mu, nga na shi tsun ai. Ndai kaw yu ai shaloi, shi hpe e, naw grai kaji ai ahkying ten ni hta e dut sha kau dat nna, myit ru myit ra, shoi hpa shoi rang ni shi hkrum sha rai timung, kahpu ni hpe shi mara n shagun ai, mara raw dat ya lu ai. Ndai gaw, grai mauhpa, shi hpe e Karai Kasang jaw ai, shi a myit masin lam rai nga ai. Dai gaw ego n rawng ai myit jasat rai nga ai, ngu na tsun mayu hku re. Ya ndai kaw e, ego rawng ai masha ni a myit jasat ni gaw hpa rai ta nga jang, tinang hpe masha ni grau nna shakawn shagrau na hpe ra ai. Masha ni n shakawn wa jang pyi naw, pawt mayu wa ai myit rawng ai. Ngai hpe gaw dai ram sha gaw shagrau ging ai rai nga ngu na, tinang hkum tinang hkam la mayu ai myit ni rawng ai majaw, masha ni hpe e mung mara mu wa hku rai nga ai. Dai hku rai na, shi hpe shakawn na matu n lu jang, myit ni n pyaw wa ai. Masha ni awng dang na, tinang gaw n awng dang jang, myit n pyaw wa ai. Tinang gade ram ram ai, tinang gade ram shakut ai, tinang gade byin ai ngu ai hpe sha, masha ni hpe e chye shangun mayu myit rawng wa sai nga jang, dai gaw ego rawng ai masha rai sai hku rai nga ai. Tinang hpe sha galaw daw jaw ya shangun mayu ai myit ni rawng sai nga jang mung, ndai gaw ego rawng ai ga rai sai re ngu lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, ya ndai kaw e, tinang a hpyen gaw tinang hkum she tai wa hku rai nga ai. Tinang grai nan shakawn shagrau hkrum mayu masha man hta e dawng kra mayu, pru mayu, masha ni mu mada ai shara, n mu lu yang mu mada shangun mayu ai myit ni rawng sai nga jang, dai gaw tinang a ego ni rai nga ai. Ego ni a majaw gaw masha law law gaw manghkang law law hpe shabyin ai ngu lam hpe e mu, mu lu ai. ego rawng sai a majaw gaw, kaja lam de gaw n re ai sha, n kaja lam maga de e grau nna shadu kau chye nga ai. 2 Hkawhkam daw kaba 8, daw kaji 7 kaw na 15 kaw e mung, Ben-hada a lam hpe anhte mu lu ai. Ya Ben-hada gaw grai machyi kaba hkrum ai. Dai shaloi shi gaw shi na shangun ma Hazaela hpe shangun ai. Ya myihtoi nga ai. Dai myihtoi Elisha hpang de sa nna, ngai machyi ai kaw na, ndai lang na machyi ai gaw mai na kun, n mai na kun, naw sa san ya rit, ngu na shi gaw Hazaela hpe shangun dat ai. Hazaela hpe e, oh, shanhte a mare kaw pru ai kumhpaw kumhpa ni hpe e htaw la nna, gawla up pyi naw 40 kaw htaw la nna, ndai hku re na daw 40 htaw na, sa na kumhpa hte hpawn ai na sa san shangun ai. Shaloi ndai kaw e Hazaela gaw myihtoi wa hte hkrum ai shaloi, anhte madu gaw grai machyi taw nga, dai majaw shi ndai machyi ai kaw na naw lawt na kun, ndai machyi kaba hkrum ai kaw na naw mai wa na kun nga na sa san shangun ai, ngu na tsun ai shaloi, ndai myihtoi gaw hpa baw tsun dat ai ta nga jang, shi bran wa na lit dai, nga na tsun ai. Rai tim, teng teng si na ra ai, nga ma tsun dat ai re. Dai shaloi Hazaela gaw matut nna shi myihtoi wa hpe e yu dat ai shaloi, myihtoi wa gaw myi prwi pru wa ai da, shi hpe yu na myi prwi pru wa ai. Shaloi Hazaela gaw grai mau ai majaw, "Madu e, nang hpa majaw myi prwi pru ai rai?" ngu na tsun ai shaloi, ya du na ra ai ahkying ten hta nang galaw na hkyen ai, grai n hkru ai bungli hpe e ngai mu ai re. Dai majaw ngai gaw yawn ai, ngu na shi gaw tsun dat ai. Gara ram n hkru ai bungli ni galaw na ngu hpe shi tsun ai gaw, Israela hpyen dap ni hpe ma yawng hpya kau na re da, mahkawn shabrang ni hpe ma yawng sat kau na re da, rai na she, ma kaji ni hpe mung gumpye sat kau na re da, grau sawng ai lam gaw, ndai ma kanu, ma gun ai, ma hkum hte re ni hpe mung, ahkri ga kau ya na re da, ndai zawn nga lam ni galaw na re majaw, nga na, shi myi prwi pru ai, ngu na, dai hku tsun ai hku rai nga. Shaloi Hazaela wa gaw, kaya ai hte hpawn rai na, "Madu e, ngai gaw dai ram n hkru ai bungli galaw na gaw, ngai gwi re i?" nga na tsun ai hku rai nga ai. Kaja wa sha, dai kaw na bai wa na, Ben-hada gaw shi hpe grai chye mayu sai majaw, "Gara hku da i? Myihtoi wa gara hku tsun dat ai da i?" nga tsun ai shaloi, shi gaw hpa baw sha tsun ai i nga yang, "Nang bran wa na re da yaw," nga na shawng na ga si hpe shi tsun ai. Rai tim, teng teng si na ra ai ngu hpe gaw shi n tsun sai. Hpang jahpawt jahpawt jau jau, Ben-hada yup taw nga ai ten hta, shi gaw hpajet hpe hka madit rai nna, dai hpe e Ben-hada na myi man kaw dagap nna anut sat kau ai, ngu lam hpe e chye lu ai. Ngut ai hpang, shi gaw hkawhkam tai wa sai hku re. Ya kaja wa shi hkawhkam tai wa shaloi gaw, mi yet myihtoi wa tsun ai ga hte maren, shi gaw grai n hkru ai bungli ni hpe shi galaw mat wa sai hku rai nga ai. Dai majaw, tinang gaw shangun ma re, rai timung, aten re n du timung, tinang gaw hkawhkam ni mung tai mayu wa ai, arawng aya lu mayu wa ai, ahkaw ahkang ni hpe lu mayu wa ai shaloi gaw, ndai hku rai na, myihtoi a ga tsun da ai hpe e shi gaw, mahkra mung n tsun dan ai sha, shi mahtang wa kanut sat kau ai, ndai hku re lam ni n kaja bungli ni hpe galaw byin ai re. Ndai gaw ego ngu ai, tinang a tinggyeng a myit a majaw ni rai nga ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte dinghku kata kaw e, dinghku, Hkristan dinghku ngu gaw, Karai Kasang a man, masha a man hta e ga shaka la let, prat tup jaw lup na matu gawde sa wa dinghku rai sai hku re. Dai dinghku ni kaw e anhte ni gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu gaw, shada da anhte shagrit shanem ai hte, daw jau hkat ra ai hte, tinang a ngai ngu ai myit ndai ni hpe e hkang kau ra hku rai nga ai. Grai lu mayu wa ai hte nkau mi gaw tinang a madu jan grai tsawm ai mu timung, kaga madu jan langai mi hpe naw ra mayu wa, dai mung ego rai nga ai. tinang lu sut lu su nga mu nga mai kaw nna, grau nna n jaw n ang ai hku na lu su mayu majaw, galaw wa ai lam ni mung, ego a majaw rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte dinghku ni mung, hpa lam a matu mung, anhte gaw n bra mat wa hkra, dinghku hka ai ngu lam n byin wa hkra, sadi na matu gaw ahkyak madung rai nga ai. Dai majaw, dinghku masha ni langai hte langai, tinang a ego ngu ai, ngai ngu ai, myit jasat ndai hpe e, hkang zing kau ra hku rai nga ai. Ego ngu gaw hpan ni mali karan da lam hpe e mu lu ai. Langai mi gaw pawt ai, manawn ai, n ju ai, yu n lu ai ngu ai ego rawng ai. Ndai hku rai sai nga jang, ngai mung dai ego ngu ai kaw e chya sai ngu hpe e dum nna sharai la na matu rai ra ai. Lahkawng hta gaw gumhpawn ai ego ngu ai. Ndai gaw, anhte gaw kaja ai, nanhte gaw n kaja ai. Anhte mayu ni wa grai kaja ai, nanhte dama ni gaw nau hpyang madai ngu ai baw myit ni rawng wa sai nga jang, ndai mung gumhpawn ai ego shang sai majaw, ndai kaw na lawt lu hkra mung anhte gaw shakut ra nga ga ai. Masum hta gaw myit machyi ai baw ego, ndai mung i, dai kaw na she majan hpang wa i, myit n pyaw ai, myit hta hkam sha ai, galoi mung ndai hpe i, myit dat shagu i, myit machyi taw nga majaw byin ai nga jang gaw, ndai hpe mung i anhte dum nna, ndai hpe sharai la ra hku rai nga ai. Rai nna, mali hta gaw lai sai ten na hpe n tat hkraw ai. Ndai gaw ego ni a lam ni rai nga ai. Byin ngut mat wa sai rai timung, grau hkrak ai maga de sa wa na matu n myit ai sha, lai sai shaloi na lam hpe sha bai nhtang tsun nna, dinglun nna, pawt nna, shada ga li ga law rai na kaw na anhte lawt lu na matu gaw, i anhte shakut ra ai, ngu na tsun mayu ai. Rai nna, ndai ego kaw na lawt na matu gaw, i ndai gaw, Eckhart Tolle hpaji jaw ai lam masum nga hku re. Langai mi gaw, hkap la kau ra, acceptance ngu ai i, hkap la kau ra, tinang a byin da masa, tinang a nga da ai, ndai lam hpe na anhte hkap la kau jang, nang myit dik jang, myit dik jang, ndai manghkang kaw na nang lawt lu na re ai. Ngut jang, myit dik ai, enjoyment, i ndai ni nga ra ai, enthusiasm, ndai gaw sharawng awng ai myit masin, ndai ni rawng jang gaw, tinang gaw ego kaw na lawt lu na lam re ai. Kalang lang gaw i, tinang dinghku de sa wa ten hta, ngai grai arang bang sai yaw, ngai nanhte nta kaw wa na ngai lu malu, ja gumhpraw mung yawng ngai grai arang bang kau sai yaw, nga na i, sawn la hkat jang gaw, n pyaw na lam sha rai nga ai. Dai hpe i, aw, rai sai, ya kaw na gaw grau hkrak hkra shakut ga i, an lahkawng gaw ya kaw na gaw grau hkrak ai dinghku de byin tai wa lu hkra, ya ndai ma madai ja gumhpraw ni mung, anhte a dinghku shawng lam hta pyaw na matu arang bang ai re ai ngu na jawm hkam la kau jang gaw, myit dik ai lam mung lu la rai na, ngwipyaw ai Hkristan kun dinghku hpe grau na gawde lu shangun na lam rai nga ai. Kalang la anhte num ni ma grai tsawm mayu ai. Tsawm mayu majaw, tinang byin da ai masa kaw na jan hkra re majaw, myi ni mung ga mayu wa ai, ladi ni mung galaw mayu wa ai, myi man hpe e grau tsawm hkra, i anhte gaw amyu myu tinang hkum hpe e mawn mayu ai. Shaloi, ladu lai galaw dat ai shaloi gaw, yoga ni n dum shami rai na, yoga ni shang na mung, jam jau baw ni mung byin wa chye hku rai nga ai. Tinang hpe Karai Kasang hpan da lam hpe anhte myit dik let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn let nga jang gaw, lam shagu gaw pyaw hpa lam, kabu gara hpa lam hkrai sha rai na re, ngu na tsun mayu ai. Dai majaw i, dai ni ndai kaw e, anhte Hkristan dinghku a lam hpe e anhte myit ai shaloi, kaga lam ni mung law law naw nga na re ai. Dai majaw gaw, shaning shagu Hkristan dinghku bat galaw ai aten hta sha anhte gaw Hkristan dinghku hpe n-gun ban la na matu n re ai sha, ahkying aten shagu hta mung, Karai Kasang a mungga hta mung anhte mahta let, n-gun la let, anhte ni gaw tinang a dinghku hpe grau na, Karai Kasang myit du myit dik ai lam byin lu na matu hte, ndai dinghku gaw masha ni yu yang mung n-gun lu, tinang nan nan woi awn yang mung grai pyaw ai, grai kabu gara shangun ai dinghku byin lu hkra gaw, yawng gaw i jawm shakut ga law, ngu na, ndai chyum mungga kaw gaw Karai Kasang hta mahta ai dinghku byin ai ni a dinghku hta gaw, asi si ai tsabyi ru zawn, yawng hkra hte ngwipyaw kabu gara chyeju, kashu kasha ni hte rai na nga ngwi nga pyaw ai chyeju mung lu la na rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang e jaw da ai ahkang aya hpe anhte gaw manu shadan jai lang let ngwipyaw ai Hkristan kun dinghku byin hkra jawm gaw gap sa wa ga law, ngu na ndai ram mi n-gun jaw ai re law.